Barekmor, Pasazlatei Polakatar Nimong Sungsa Sangtung, Ani Kapangni, Katar Motani Faithful Takok Tei Bukok Song, Shikla Shikli Tai Cherai Iro, Norogno Ang Tini Belai Nakok Mawai, O Easter Sunday Paigrabo, Ani Kakaham Tai Hamzak Makoplung Norogno Yafaro. Tei Kojawo, Kop Kaham Kit Tini. Kunjo kekerukma baikhe nangkokma kogrokno norong khana laija dihnai tai saimandi tai srang laidi te o sungsaro sian eba wisdom baikhe khosgnang baidi tamni hanke chini o jora eba mor omo katabok belai syaitan ketar mothai bisingo hamya sitrar ke samong tangmani jora tai bororokno samong hamya bai danna pinda klaima jora tai syaitan barike kokok bijon eba imang bai borok sutrang rongno untuk klaisuri tongle rongno dhanda imang kunogui amang carama jora poito klaide omo kaitor nino kaisa naimani je senghai caya sugya bororokni bising tino kaitor lain nangkungma jorawo jorarogo bobini ketar mothani kahami bagai norokno kok sai tongo tai prenggai tongo okok bosoino seng oseng saro sabono kaham henai tai sabono hamya henai tamni henke oseng saro polani himmungo tinini kahamno khana hamya enggai thango tai uskangni hamyano tini bo kaham enggai bo phayo omro ungkha nini ani bai kha songai tayapri semani baise kaham hamya sijagai thango eba nokjagai thango mothawo society o tai kaponi takok te bakok chang seng okok nobo kebang no barbar sajao jeng ketang tongsani no kaitorni hamari tai wisdom bai nangkokma kogrok no tai tomong samgrok no tai sian ngai tongnani rok no jotono huske rerei ruo tai rerei ruo se ahike noro tabuk suri tongnai lobai tongnai kaikuni samong sebaklai tongjanai dukho koton bisingtui besaboti pelai tongjanai sikla sikli school college thangi tongjanai chakri bakri klai tongjanai business ba nok gristi bagan bagi klai tongjanai norok no kebo naikolia khel khaya tai frengya hanai khok perei manjatei tai noro abahai khabai ngai jano tongjatei norok ni guardian tong bu phasong tongo a feel a proud norong klaimanatei khaklayo ang koki samano bochui nanai te bochi tongo hanai logi tongdi te bekhnai tongdi kaham ke khunjo ke Abni bagino tini on norok jotono tini on norok jotono
एबा चाया नों यoi phano nang nini family tongkhe nini hik bai busarok tongkhe busarok bai ma babu tongkhe ma babu song bai tai mothangei gothar mothangei srapcha joranai palke kicha joranai asugui खोनालायमोननि गाहाम tamke khana kahanke kabangma udrung budrung tongwar clear ngo te buchio tai abo bai norong phan katal bai ke haina hai buskang aku thangmano samung sari mano uklo kusli oi eba thong thong lama kasara batai bathagei tongyawai tamni hinke ang tinio norokni thanio belai nangkokmani practical subject eba kok tobi tongo te o kok bothoma eba subject ungkha khnadi chengtarok bai huske tongdi phatra rok bai huske tongdi bandine rok bai huske tongdi mani kok chengtarok bai huske tongdi sak tei mothani bagai huske tongdi omno mahike bang singnai chengtarok bai koma sak tei motha ni bagai huske tongdi kaini kok sak tei mothani bagai huske tongdi bwswng sabatong chengtarok kok bothoma ni kok no se shortly ang sananayo ang bisi kolok khlaiglak kolok khlaike norong khranani tai joranani tuknai boni bagay ang barak kok sanai khanai tongdi logio tongdi tayo kok no bo gaham ke khairo omo o subject samani o omo ke bono sejanani sajagya ungma bai samani akok gya sananayo akok buya eba sanadanai ihi thopsa buya oke kaito o ha sakao bororokni yapri no bukhano dai wansungna rokno sak ni o khoroksa ni o toma mothanai kornai toma senior rongthong toma junior rongthong sini jottoni thani o tamo cholitong bubai chokranto choliuitong bo aborokno nuklai tongo khaklayo nang okokno busimani tong honai tei gothar motha bisingo soitan tep khe khogoi huyei eba huijagei eba khe singho khorang haikhe gurum sai sikirna bagai eba khoroksa no lam kaham ni yakni derarnan bagai khoroksa ni mung kaham ni yakni deranar bagai already kafrajak tai sotoni bo chiri khogoi tongjak kaitorole aborokno saimano nung bayang saimiyang tongmano innocent ba borok sutrang ba teo kaito bo sini khoroksa ni life ni sini wansukma rok sini hui plan sabi tongmarok sini date vision date mission date imang soitanik imang nui tongmarok sabi tongmarok bo saimano eba siyawi khabai tongma jorao derana lama thang tongmano kaitor bo saimano oma haikeno kabangma borok kaham ro derai bo thango abo bibak bini yapri bok thani ani yapri bok thani ungui thango sislai bia ungui thango boni bagui se tino subject message rok kebono gin samaniya kebono hamia sananiya tamki oma hai jorao jottono hos ganang ungthai sung tongphuru se gothar motha wasuk chakrubui tong soita
जों उलो हायनो याक्रै थांपुरो मथानो याक्रै थांपुरो शयतान busuk ke cakrumno tei busuk pal sarangno aba haijon ongya tui aboni bagino norokni episkopa Tripura hastano songsanai Bangladesh songsanai norokno serai serai ke buddhi frungi tongo buddhiri tongo kok sai tongo boni bagi cerai khonai siklai okrai chakra joto pujo khlainai mothani seba khlainai naikolnai norok khub kaham ke okokro khnalai tai sini bororok eba leaders rokni secret agenda kebo haimanglak khnai wansugui bini chokranto tai yaphangni yongphakni vision jeta tangi manja yongphakni vision khorogo sungui najakno chongni najakno chengtabai ebo chengrabai tiarungui tongmano kebo saimanglak khnai borok wansugo songom haike wansugo kebo saimanglak nuglak khnai tamke kaitor bo bibag nuklai tongo aboni bagi se tamnai phola eba kaitor bo advance kokbo sawo ngui paibo sawo derai paibo sawo bo samale sanai kaitor phunugile nai abose ka bonbai khak husgnang baidi aba hake borok sutrang rokno lama kororo bini bodol snamai yapak khorobroi tono rosarei mission te vision nihnai himrei tongrei tono belai ke tahamni sanai practical ha sakao ngi tongmani kogrok se khapani tagu krang dro ani saite bo sinai ani saite manjaknai dorong to jehato filo tongmaba tamkhiang manjagi express ni phaimani thani norokno sairo abosakok baksa borwan sugo yang naro tongthogan tongkhogan hnai abon bang ayang naro thangi jamano kudi jawo tiaba ayang naro thangai narikra bagan khejuri bagan lama nok abo haino abo same yang parogo amorok tabuk belai kaham kandar wansuk nai thai tini newa message ang samani phurungmani omo bosong kusung generation to generation khnalai tongthang tai sranglai tongthang husgnang thang te bachioi tongthang soitan yakni tai dead vision yakni omo sakaisa samani khnai tongni te logi tongni continuously oh my god yes khapangni takhok tei bokhok song ang nokno clear ke saka kaitor nuklai tongo tai aboni bagino जों sakno tai mothano bo kok sawo tai phulungo ragdama khlaio khoraio aboni bagino elam bagni kok tabo kaham ke khna sidi kaham ke khnabai sidi kaham ke khunj kokri khnabai sidi husungnai di samong chapter 20 verse 28 ni simi ang poriwana 31 jora kaham ke khnade cerai khna sikla okra cara tako boko kaitorni seba khlai tongnai te nukhongchok father ungthang dikon ungthang evangelist ungthang parish council board ungthang joto faithful believers ungthang kaham ke khnadi norokni sakni bagibo norok huske tongdi norokni sakni bagibo norok huske tongdi tabung namron kokge norokni samrok sak norokni sakni bagibo sak mane nini personal nini ani sak tamko sakni bichingtei kaham bongi mano hamya bongi mano amoni bongi nang saka tini ni kaham khana hamyango usukangni hamya tini kaham bongi thango boni bagi sak o sungsaro husngani belai dorkar
tang sakain hai porinai Samung chapter 20 verse 28 norong philimano naiklimano ang hanai poripinai norokni sakni bagibo norok huske tongdi hola ketha norokno naikolna remani a mothani bagai jottoni bagibo huske tongdi hola ketha norokno naikolna remani a mothani jottoni bagibo huske tongdi tamne ke motha anytime deramano mothane anytime ang saicung sama hai yongphak nang vision ganang yongphak mission ganang ya phangbuya busukbuya aba hairok phainai derar phai mano mera mrangnai sa mera bodolno charoi khandoi tongma haike kaitorni motha nobo tongdi bo abono bini baithangni theibai paikha mothangka jisuni theibai paijak belai costly boni bagai sarbron soitan abono dong saklaini hamya klaini khas subaini kha bairani samang tongo tango khapani takok te bukhuk ang sawi mano pol saka ang sawi mano ang thangbai ke thamsi kutung ge gomarok norokni bisingo hapainai phaisa hapainai bo ge gomangai borok mothano maya sagla borok mothano maya sagla maya saya mane borong mothano ekdom sitrar sugimano arni jagjomi tin taiya siagra বিভাগ দেরারি মানো হ্যাঁ বরং সেরাই খনাই শিখলে শিখল দেরারি মানো আর নি যত টং ঠক চাঠক বে বানো স্রাপসান বিসং বন দেরারি মানো সানজানি বিসং বরং খবর হাইনি তুবিরি মানো এই অমস্যাই তেন জানে ক অমতই সাল ফায়ানো আপ্রো নরকনি বেরে বাক্সা পুজো খ্লাইঙै রকনো বরকনি লগি সওয়ানো নাহানি বরং লগি সনাই sona bagai tamak lainai borongni logi sona bagai se borongni bagai aboni bagai borong tatal sanai tatal angka rosao nal kabang ma borong yasir deraman karantamo borong tatal no hamjago tatal support klayo piaba seng delivery chen casting abahar seng discourage klayo seng abahar no appreciate klayo abasako 31 hake sisawai tongni mukti bai mukti ke horsal norok jotono nokha bisiktham jora ang phirmani abono mujonarak di khapani tako bokra norok ani sete bosio aboni bagai omno norong 10-15 time por di khana laidi ang tiasak serial jorani bagai tam kenorong no omno por di husungna ni kogo kaitor bini besarung ni bagai sak husungna bagai te kethar motha kaham ke basai tongna bagai phainai tabo abahai hajar borong yasir lama hingjak gario kajak bebag jaga botok boni bagai husungna ni jora phaikya ahainyo sia haike motha thainya haingya haike ta tongitai sisadi nini mothana rokha khlaidi nang sag rokha khlaidi nangbo aba hayo khobja getoi abo sindarang no norong pisko bandrang bishop norong no huske rmani ko te kaisa haine khana pedi ang tinta scripture porion bisi poriglak rai ka ham khana di mohangkar romni chapter 16 mo belai tebo nangmani ko chapter 16 verse 17 to 18 khana di wila norong shaitan bahke samung tang abaz khana nyagra di khana di Rom chapter 16 norong barbar por di omno bible nai 17 18 ang te kabang korea takhok rok ang norong no sajao norok phrongjagei manmani abo hai phrongyawi kaglai phuilai khlaiei rnai bororokni bekas sebainai kaglai phulai khlainai rnai tai bororokni bekas sebainai omotei bororok bai huske tongdi borok bai ta tongdi
borong mai ta sta tong ning sau bible ke jisu samani ko ke sin kaitor samani ko ke tamni ke borong mai ning lomba chro tang ke nona ba dhan nai bin kong sanai lama koror nai om haken kebang ma lama koror jagbai kya tam ke society tonga kami tonga ba bahai tong tam abu dorka tam ke borong mai ta khobjak di ta tong di hing sau besek serious omoti khlainai rok chin subrai kristoni samung khlaya omoti tongnai rok khlainai rok chin subrai kristoni samung khlaya borong chin subrai ni samung khlaya borong motha kathar kubni samung khlaya ang abagai samo borong ni abahai samrok yong phak ni samung dead vision ni samung yong phak vision ni samung aro tatal mangsa koplo borong kathar ke wan sugya titam saka borok bohok ni samung se tango yes borok bohok ni samung se tango khapani taku bukhro belai dukho ni kokse o bohok kaise tonga bai dunia belai chasarara o bohok ni bagai sisalai biangke derai thango aboni bagai no nong gorib ungkhano nini gorib ni mokhang narak di dukho phaipeno nong sak basai tongdi bangla kaise kok sama hai mohai jorao bohok ni bagai borok ni tongmung karakter punjo nostong thangmayo aboni bagai no bohok man ab kisani kongya boni bagai se sung dir ke tongthai bail ke tongthai bo jaga nang samuk khlai tong arono kam ke naikol thai nang arani kutul khamane nang bohok ni bagai sangma khlaisine bole sabotai tongo charna kharna ni ning sakbo sai to tongmaya go bohok ni bagai himna thang kano apar kai borok sutra no derar bai sinai kya mota katha no derar sinai hamya kok sasinai tatal kok sasinai ahai ken bini bo ulokhe bobo kokok hunjak sinai kya kokok hai bumung srus laijeng ma thang sinai bari khaduk ni kok se ko kam kana de borok ko kaham sawai khana de hain hai khana de borok ko kaham sawai ko ketui sawai borok kosong rok no lama koro ruo borok kosong rok no lama koro ruo nang naising nanya ba borok kosong rok abahai tatal ni logyo thangai ya pa khoro chiri khokja besek dukho ni kok kubu ingke belai chamani tiaba borok kosong rok lama koro ruo borok kosong lama koro ya tong salbrum lama koro tongo nang bo koroi mano bon bagai sen nang sak khusung ni hini sini ma thangnai se jisu sao sini alam babu sao khusung di omose kaise belai kan nangmani kok ang naro saka yes kaito ni kok thai no poitok lai di mong ka kaito ni kok thai mo episcopo ni kok thai ya bon bagai khumjo bare di bukhau sidi lama kororu bong bijon abongka yong phak ni bijon bijon abongka lucifer naran phaimani judas iskrit nar phaimani অর্থাৎ বিজন abo ketharia aro konyene krui abongka tamni sanai mothano sabainani punya mothano atomsa tomsang deranani abose bon bang motha maturity belai dorkar ta sari borok bahai ke ahingkha abong nai bo khoroksa borok chakra bahai haini man abo mangnai abo nung phan ang phan mangnai je prusang lam chaya o kaitin kok thai nori himi chokhe aboni bangise nung ang je pura aba hengo nung sakbo appreciate tak laja bhai no anu oron point tam ke aboni bagai no muto narak de khapani taku bokhorok ani pholani besarok tongnaringya tongkema tai chanaringya sakama tongnaringya tongkema chanaringya sakama অভাবে স্বভাব না নষ্ট থাকলাই দি কেব থাকলাই দি যতন কাহামং দি নং খ্লাইকে খ্লাই টং দি কাহামকে
abo se punya mo thana ta derar di abo sumcho abo se obabi sobab no so tak lai di mo se ko te ka se ko Philippians chapter 3 verses 1 to 2 orbo husni kok sao omrok no tabuk ni mo tharo atora bai khilir ma hai khiliri tong nai ngok joto no musuk digra jaga tang mai ba অনর্থ তামুংসাং দিবর কিং কিং বুনি মগদাম বাড়ি হাবি চাই টংনি বলে হাবা হাইজানং এতে খনাদি কাইতন ককতে কাইসা ফিলিপি চ্যাপ্টার 3 verses 1 and 2 বাইবেল নাদি তে নাইদি ani takogro paino nogo ang okok sawo subrayo tui tongthok laidi omosakok subrayo tui tongthok laidi akok no kok Sinani ang bekha tekto nang jagya kia omo norokni kahamse engpinai barbar kok sao knadi samung hamya klainai rok bai huske tongdi samung hamya klainai rok bai huske tongdi bin chehra ta naidi borokni emotional chehra nono bandina bagai podre permukhang chehra klaimano dukko punogi mano Piaba bising huja samung hamya klainai rok bai huske tongdi bahan rathai bahan rane asi rok bai huske tongdi asi rok bai huske tongdi tini mo hai jara bahan ranaya podre podke rai thui soklai nyangnai simlo woksa hai aba herok nini gana gini kebangma tong no husnya ken rai nini thui nyang jaknai ta thui podre podtoi ni mana nang abana beka klaina di almost kaisa ko khaban takuti bukrok yes by the grace of God kaitun hamri bai belai dukho kostan bising tei delivery Eastern Church Tripura hasti wasu jara kasai kaikya narang jotono hard work like support like tai sini kaitun seleng rangno subalai tisalai phai tongkha kotor convention like tawo like self support like it is to be highly appreciated highly appreciate jara tabo hayong sini bagi suri tongo te prasangsa climate tongo yes omrok dukho kosto uphana mothano ya karya mothani bagai kosto jan rei tongo ni sajag tongo abo chengra ko gya te sini believers rok joton maturity kai kya sini mota kono derak he abo talai tamnai je derama jaga abo ekta kisu tongnai keba angba je songsak motha kono dine derakla kabas kaisa ko tai te kaisa khaba samno kokta mo Tripura haste sang puila sinaro Guwahati bukhak eba North East sini affiliated kri NCC aba kawro kasaka tabo kok bisini ang 10,000 ang rohori ruo tamni kisang already affiliated believer Eastern Church North East tung sara Indian tung tai jepro ang Hyderabad diocese ni bishop ni tongo apro ang no puila Hyderabad sini believer Eastern Church ni NCC National Christian Churches Council affiliated ngai sang sama kotor tangja tai ndorok saimiana ang tindok ma sanai kaitran hamrik lakia ang no ajagani joint secretary aba assistant president ungja goma hairo kaitor sungno turut bibag bakhaktei tisai phai jongo omni bageno shaitan sakrop nai shaitan belai bari ke sakrop nai tame ke mono phala kathar tei revival samuk tangi jongo omos kaisa kok bon bagai thangsa tongdi pal baksa ke tongdi kaiton sabja ke tongdi amun bagino angdrno application ki sawi pairuan yes ani rangchak ni charai khonai siklek silokra chakra takubuko kaiton seleng juksang norong ni piskaban kok khnai tong hnai ang putuklayo teitabo ngasulok relia application kisa kok sai norong pairisina khnadi number 1 please proud eba অহংকার tangdi কোনোদিনও proud ti অহংকার no nini sago আশ্রয় তার দিব no abo belai hangya tamnike
abo Lucifer te Judas Iscariot nar phaimani se abo angsa belai careful pun bagino tamo o Lucifer tam klaiba bo vision phonogo tai mission cari rugo bo samung se cari ganai abon bagai se phiaba abo belai hamya abo ahankara ase meni pun bagai jora jora sung pogoi thango sung saboti saka saboni bagai jare asu jorangka abibah pogoi thango te ahing yewe ahankar bai senamjak bunyi senamjago se saitongo haipun ahankar manggo yang le bunyi senamjak bunyi naya maya doya abo bai se cholei tongo haipano ahankar manggo motha derarugo abrok sing kebno majarna krei tangke husngan kokse te Lucifer ni imang krei ba bin bijon tamba Lucifer ni bijon ka bo kai ton se kotorna ni abnon no dead vision abon ka yong pakai abon ka yong pak ni vision nung bono tangi meya abon ka ke ni vision abon bagai husung de bunyin mo thano derana bagai se vision ketal vision ketar engkau belek kaham ham sejak no nung tahu man glak abahai cering aja nung ketar vision ganang man glak nung yong pakai tangi meya sang nai nung yong pang tangi jamano abahai vision ganang sanai bon bagai appreciate tak lagi abahai rokno tongteng ko koroi tongteng abahai appreciate lagi almost nang khnainan ko tai nung coaching tongdi borok sutrang rok derawo khnadi borok sutrang rok abahai hai anartho jagao thangai srapsani tongthogo ta dera badi khapan takubo korok number to reveal against tangdi motha bai reveals again tangdi ni leaders tok bai reveals again ari tangdi jefron nung sayango chikon koton te abarba sorry hinje sadi paikya walla nini taiche sorry hiya bai nini life whole life ning darai thango bujo narak de abon bagino yes kaham hamya to tongnai bul buja buji tongnai abo te kaisa ko pun bagi se ari ngi jaba sadi nang kha dukho nangkha nang kha sajaglia nang mothaya karnai kaham ke ketarwan sunga bai mothani member ngi tongnai kaichen hamari manai jochesto tam ke nang ari ngai nang rebel sekeng nai arwo kaitorni forgiveness groi ango kong nagi bo frungo wansong nai di kaitor bo Lucifer aringi ba samani bini aringi ba samani Lucifer no agi bo approvo tabok bo khanabo bo nakariya no forgiveness Judas Iscariot bo Jisu ni bini subrai ni aringi ba sa betrayal ngai bo approvo tabok khanabo nakarjage bo bo phati tikya abahai sraimo tanadi keini sraimo ta tongdi tai tam yong phak ang saun kok ta bon je tangai ra bo 7 kuna sai na hai obishap kai kin sraimo man nai abahai ro khlai tam la ani khapungni takok te bo khoksa nung bu chitheng habose nung repent nung nya de repent nungai gentleness of haide koi tong na yo ongkhori haide abose ko nung motha khlai tongo khlai de sau mana khlai nyai tamke nini secret motha derana bagai asakjak basajak nang aro tebo sakrok jane kaitor bai borok no khlai glak kaitor soyong tebin suari rok kono rom nai abahayo ta sogoi de nei ang jotron samani kok jani kebno hingsa ninda bai samani kok kroi jodi nang abai busjongke ano nakardi ang tabu nakar sano abas kaisa ko point number 3 please narong khaban takote bokore specially kaikin sabak like ro father deacon evangelist kau parish council board inteng je kono kaiton ni position tongero lopmong 119 113 tamsa God had a double minded narong double mind tangde I had the double minded kaitor sawo kaisawon ya per voice sutrang ka tongde nang khorok ni sabak lai mangla khorok chani sabak sama kai nang nai eba kaitor eba soitan nang bu choice lai nya bas ko bon bagai mau thangka kaisen loko kotor
aro kaham bo tongnai hamya bungnai duko phani suko phani misunderstanding abongnai abo bai nongni mothano yakataya kardi yakaribo nung mothawanya kaham ka tongdi ara hamri tongo mothani ari tangdi ang barbar sao bon bagi chemsungdi mothangka charles abong kaisa mother mong buma hai buma besarong yakari thangya besarong bui hamya wan sugya nungsa yakari thangmano nungsa hamya wan sugimano amos kaisa point nardi bon bagi motha ta dera lagi ta dera di bono sasa sabdi sasa salerdi naithok suklaidi omose dalai na kumaniko sini believers already maturity phaijak maturongjak bon bagi ang khapang tong togo tender jot highly appreciate khlayo narok o video o audio message video message serang satin bisni khlaijmono khranai hamar yasaknai tai serang satin brother shiva tebin poribar dalai samong kaham tangi tong sim da phan bagi bangjot tan bagi suri tong jer kai tan thani ang highly appreciate khlayo kaham tanai baidi je kuno jak phanong tongdi kaham ga tongdi kok thaise muchonar di narong sa khusungdi tenor ni kathar mothon bagibo narong khusung baidi. God bless you all, appreciate you all, love you all, blessings.